yabere kutunda no kutureba izoberi nyongera kuramutse yabere kuturebera mu byanga byona abantu bita kuturebera muri mbaraha ibyanka katete Kiswahili mu kijungu abamakenke abakacika abantu banyamtanga abo munsice abo murti abaruharo nkokonjeru kashaka abantu bashema ababshenyi naburuhamo kuturebera oba nibanda Masaka Kampala Chazanga ibiceka byone mu kutwegitiraho ubutosha nshemera mnonga kandi tubakunda Tatito mwiguru izina ryawe tinwe okama bwawe bwije ebyo kunda koro munsi uko kubikoro mwiguru oteri zobe ngabo ityo kutosha otsasire byitu otsasa bashajiza otatureka tkoiba reko tujunombi amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha mayo mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire nema mukama niwe okayego mchokcha wakazibona na yezo mwana wenda ya wakayego mcha Mario mwicheni na rango chabita basisi mwenu ndo mnakufa kwitu amina. Echitinwa chibaru patiri Naru mwana naru mtumo rukwera kokuchabere chiri kale na kale chiwekwe na mbwenu nokutosha nebiro byona amina. Ai Yezu witu Otusasire enshobi zitu otulinde omuriro gutarwaho kandi oise emitima yona omwiguru muno mulete kwetenga munonga obuhanisi bwawe. Ebikorwa by'obusasi ekikorwa kya kana Yesu Kristu nibamuhekesa omusharaba gwe. Bikira Maria otushabire obuteete omu bwite omu nnaku ziitu. Tatito mwiguru Izina ryawe tinwe obukama bwawe bwije ebyokunda bikora omunsi nk'oku bikora omwiguru otere zobe ngabo ityo kutosha otusasire ebyitu
Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Ekitiinwa kiba Rupatiri nari mwana nari mutima orikwera okukyabire kiri kare na kare kibekwe na mbwenu n'obutosha n'ebiro byona amina. Ai Yezu witu otusaasire enshobi ziitu oturinde omuriro gutarwaho kandi oise emitima yoona omu iguru n'omunengyere kwetenga munonga obubanzi bwawe. ebikorwa by'obusaasi ekikorwa kya kataano Yezu Kristu nibamubamba aha musharaba naafa. Bikira Mariya otushabire amaani g'okuguma nitutwaza gye okwisi okufa. Tatito w'omu iguru izina ryawe ritinwe obukama bwawe bwije ebyokunda kukora omu nsi okubikora omu iguru otuheerizeho engabo iti y'obutosha otusaasire ebyaitu otusaasire abatushagiza otatureka tukoibwa kureka otujune omubi amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama niwe okahebwa omugisha okukyabakazi boona na yesu omwana w'enda wakahebwa omugisha mariya omwicire narangwa otushabite abasisi mbwenu n'obunaku bw'okufa kwitu amina. Kasinje Maria ojwire neema mukama
mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire neema mukamaruniwe okayebo mchokisha wakazibona na Yesu mwana wenda wakayebo mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire neema mukamaruniwe okayebo mchokisha wakazibona na Yesu mwana wenda wakayebo mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire neema mukamaruniwe okayebo mchokisha wakazibona na Yesu mwana wenda wakayebo mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire neema mukamaruniwe okayebo mchokisha wakazibona na Yesu mwana wenda wakayebo mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire neema mukamaruniwe okayebo mchokisha wakazibona na Yesu mwana wenda wakayebo mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina. Kasinje Maria Ojire neema mukamaruniwe okayebo mchokisha wakazibona na Yesu mwana wenda wakayebo mcha Mario mwiche inarango chabita basisi mbwenu no mnakufa kwitu amina.